Aitäh, hea istungi juhataja. Lugupeetud Riigikogu liikmed. Tänane kolmas lugemine välismaalaste seaduse muutmise seadusega, mis on sellise huvitava sulgudes pealkirjaga tööjõupuuduse tegevusalade erisus, on ikka päris konkreetselt toru avamine kõikidele, kes tahavad Eestisse tulla kolmandatest riikidest madala palgaga tööle. Ja selle eelnõuga, ehkki idee võib olla üllas ja ettevõtjad tahaksid soodsama palgatasemega töötajaid, siis tegelikult see pärsib ka innovatsiooni. Kui me toome väljaspoolt madalapalgalisi, siis sellega kaob perspektiiv, kaob innovatsioon ettevõtjatel ja sellega Eesti inimestel kaob samamoodi võimalus saada Eestis tööd. Nüüd jutt sellest, et 80% keskmisest Statistikaameti keskmisest palgast annab võimaluse tuua kolmandatest riikidest juurde, kui sellist palka makstakse, siis see 80% on tagasivaatavalt ehk siis eelmise aasta põhiselt. Aga sisse toome me ju etteulatuvalt. Nagu siin on kaks asja või mitmed asjad on nagu segamini läinud ja kui nüüd ettevaatavalt meil peaks asjad paremini minema ja majandus paremini minema, siis majanduskasvu tingimustes me saame tuua kuni 0,2% alalisest elanikkonnast, kui majanduskasv on üle 2% ja samas palka maksame eelnevate tingimuste põhjal, mis on selge näit sellest, et ongi madala palgalisi vaja ja sellega sa mitte kuidagi ei too siia oskustöölisi. Ja tuleb tunnistada, et Eestis oskustööliste osakaal ja oskustööliste olemus, Eestis on need olemas. Nüüd on küsimus selles, kas tööandja tahab Eesti inimestele maksta õiglast palka. Kui me siin paar päeva tagasi lugesime, et oli töökohtadele kandideeris kuni 800 inimest, et inimesed on valmis töötama. See tähendab seda, et meil on tööpuudus on inimestel ja nad on valmis tulema tööle. Nüüd sellega me loome veel suurema kontrasti, kus toome kolmandatest riikidest inimesi, teadmata nende tausta, teadmata nende keeleoskust, mis seab väga suure kahtluse alla eesti keele ja eesti meele tuleviku väljavaated. Eesti keelega meie praeguses ühiskonnas ja ruumis on juba praegu raske hakkama saada. Arstid just tegid pöördumise, et vene keel tungib peale, mis on väga suur ohumärk, millele tuleb väga tõsiselt suhtuda ja veel ühe sellise ukse avamine kolmandast riikist tulevatele inimestele on kahetsusväärne. Nüüd praegune välismaalaste seadus võimaldab tuua tippspetsialiste nii palju, kui süda lustib. Pane 1,5-kordne palk ja nad saavad Eestis töötada tippspetsialistidena ja kui tippspetsialist on oskustööline, siis saab täpselt samamoodi tema seda teha. Nüüd see loetelu, mis siia tuuakse, see kinnitatakse 5 aastaks. Selle loeteluga sinna alla võid panna ükskõik mida. Seal on ainult kahekohalise koodi järgi tuleb loetelu kinnitada ja selle kahekohalise koodi taha võid panna maailma ühest otsast kuni teise otsani. Tippkirurgist kuni põllumajandusse. Põllumajanduses hooajatöölistele erisused tehtud Eestis töötamiseks ja siis võid talle paksta ka 1,6-kordset palka. Ei ole mingit miinimumi. Nii et täiesti ebavajalik seadus, millega siis veel kord näidatakse meile kätte, et Eesti inimestel pole vaja haridust, pole vaja õppida ja me toome inimesed väljast sisse. Nüüd seadusega tuleb veel mitmeid nüansse muidugi, aga minu jaoks nagu eriti oluline on see, et kohalik omavalitsus peab nüüd hakkama tagama või peab nüüd hakkama jälgima, et kolmandatest riikidest tulnud võõrtööline nende omavalitsus territooriumil peaks viibima seaduse alusel.
Minu küsimus on see, kus kohast võtab kohalik omavalitsus selle informatsiooni, et see või see inimene on kolmandast riigist ja hakkab tema üle tegema järelevalvet. Peab hakkama jälgima, et kusjuures see jälgimisühiskonna sissekirjutus on siin päris mitmes seaduses ja nüüd saab omavalitsus veel ühe kohustuse, ehkki tal kohustus on praegu tagada, aga nüüd peab hakkama jälgima, mis tähendab järjekordset ressurssi, tähendab järjekordset inimest, antakse kohalikele omavalitsustele kohustusi juurde, ilma et tuleks sellega ka raha kaasa. Nüüd, ja kõiki need eelnevad kõned, nii tänane kõne kui ka teise lugemise kõned ja esimese lugemise kõned, et me oleme olnud algusest peale selle vastu, et sellist seadust Eestis vaja ei ole, et avada veel kord sisserändekanalid Eestisse ja mis iganes toidutoojaid või taksojuhte siia juurde tuleks, et sellepärast ka Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsioon antud seaduseelnõu ei toeta. Aitäh! Aitäh! Teate, ma mõtlesin seda sõnavõttu kuulates ministri poolt, et ma olen sattunud aastasse tagasi 21-22. Täpselt sama jutt oli ka siis. Vaktsineerige ennast, usaldage teadust, me seisame teie eest. Ja tulemus, minister Sutt, oli see, et väga paljud inimesed kaotasid oma tervise. Paljud lahkusid siit elust kiirendatud korras tänu nendele vaktsiinidele. Sest ega muidu ei oleks tehtud juba aastaid hiljem vaktsiinikahjustuse hüvitise fond, kus oli COVID eraldi välja toodud. Aga ma ei tahtnud mitte sellest rääkida. Täpselt sama jutt, mitte midagi ei ole halva, kõik on hästi. Ja sisulist vastust selle puldis aetud valele ei tulnud. Miks need lennuki järel tekivad nii-öelda jäljed? Mõnedel lennukitel on ta 10-15 sekundit, osadel on ta tunde, kui mitte päevi õhus hõljumas. Ja ajendatuna sellest, et inimesed olid pöördunud Keskkonnaametisse nimetatud probleemidega, siis tuli sealt vastused ametnike poolt, et need samad lennukitriibud ei ole normaalsed, aga nemad ei saa ka midagi teha, sest siin peab riik sekkuma, kuna tegemist on lennukikütuse lisandiga. Lennukikütuse lisandiga. Ja ajendatud eeltoodust esitasin ma siis seaduse muudatuse aastal 2023, et muuta atmosfääri õhukaitse seadus selliselt, et Eesti õhuruumis keelatakse siis selliste lisandite kasutamine. Ja kuna siin eelnõu esitaja Varro Vooglaid oli juba siin märkinud ja tõsist probleemi püstitanud nii-öelda siis sellega alumiiniumi osa juures, siis tegelikult seesama alumiinium ongi selle kurja juur. Tegemist on siis nii-öelda spetsiaalse nanolisanditega lennukikütuses, mis võib olla kuni 20% kütuse massist, see on siis 1/5 osast. Ja seda on vaja kuni siis 200 kilo nanolisandit 1 tonni kütuse kohta ja see koosneb metallilisest nanoosakestest, mille suurus on siis 1–100 nanomillimeetrit. Näiteks Boeing 747 kütusepaagid sisaldavad 198–243 tonni kütust, millest siis 39 tonni on neid nanoosakesi. Tarbimine tunnis, ma ei hakka seda rääkima, ja seega need komponendid aitavad kütusel paremini põleda. Mis on aga probleemne? Probleemne on see, et toimub nende nanoosakeste emissioon ja kõik ei põle ära. Ja need nanoosakesed põhjustavad siis alla õhus langedes lõpuks, kuna nad on õhus raskemad, ikkagi läheb pikemat aega, põhjustavad
kui nad maapinna lähedusse jõuavad, põhjustavad inimestel hingamisteede haigusi, millest on siis teada pneumokonioos ja see on seotud hingamise ja kopsudega. Alumiinium, millest siin ka Varro rääkis, on teine ülimalt ohtlik haigus, mis on seotud alumiiniumoksiidiga ja kannab nime aluminoos ja tuntud kui ka alumiiniumkopsuna, mis on samuti väga piinav kopsuhaiguse, mille põhjustab siis kokkupuude alumiiniumi sisalduva tolmuga. Ja need on tõsised märgid selle kohta, et probleem on ülimalt tõsine. Alles hiljuti, mitte päris hiljuti, aga kuskil siin kuid tagasi oli ju uudistes ühe Saksa lenduri kaasus, kes teatas, et ta keeldus seda geoinsenurlust tegemas ja seetõttu ta vallandati töölt. See vilksatas korra jupi läbi ja oligi kõik. Tegelikult on probleem olemas, aga minister Sutt keerab selle probleemile, mis hävitab ja kahjustab Eesti tervist, lihtsalt selja. Täpselt nagu COVID ajal tehti inimestele kahju, jätkatakse nüüd teises kontekstis. Aitäh. Varro Vooglaid, palun. Ja suur tänu. No ühelt poolt on positiivne, et arupärimine selles mõttes täitis oma eesmärki, et minister vastas selgesõnaliselt, et ta kinnitab, et Eesti õhuruumis sellist praktikat aset ei leia. Et on antud selgesõnaline kinnitus ja sellise kinnituse andmisel oligi see arupärimine suunatud. Et mina võib-olla erinevalt mõnest teisest ei väida, et ma olen selles valdkonnas kompetentne, ma ei esita ka mingisuguseid tugevaid väiteid, aga ma arvan, et on oluline tõstatada vastav küsimus ja saada sellele ka selge vastus. Ja selle kinnituse te meile andsite, kuigi vahepeal vist käis jutt reisilennukitest, mille kohta ma ei küsinudki. Ma küsisin lennukite kui selliste kohta, aga see selleks. Mis mu tähelepanu aga eraldi kõitis, oli teie poolt arupärimisele vastamise alguses peetud selline pikem jutlus usalduse teemal. Ja te tulite selle juurde lõpus tagasi ka minu küsimusele vastates, et ikkagi tuleb oma riiki usaldada. Muidu on väga keeruline meil siin asju ajada. Ja ma pean mõtlema, et ma küll vist ei pea häbenema välja öelda seda, et ma ei tea, kuidas teiega on või kuidas kellegi teisega on, aga mina ei usalda seda riiki. Ei usalda. Ja sellepärast, et me ei peaks opereerima usalduse pinnalt, ongi meil ette nähtud erinevad järelevalvemehhanismid prokuratuuri üle, Kaitsepolitseiameti üle, ehk nende üle, kellel kõige rohkem võimu on, peavad olema kõige tõhusamad järelevalvemehhanismid. Paraku ei ole. Aga miks me siis üleüldse mingisugust järelevalvest räägime, kui te ütlete, aga usaldage. Kaitsepolitseiamet las teeb, mida tahab, ohjeldab kuritegevust, rakendab neid meetmeid, mida on vaja rakendada selleks, et pätte vahele võtta. Ausatel inimestel pole ju karta mitte midagi. Miks me siis mõtleme, et on oluline ikkagi järelevalve oleks? Või prokuratuuri üle? Kas meil ei ole piisavalt kaasuseid, kus me näeme, et prokuratuur on oma võimu kuritarvitanud? Või kus me näeme, et Kaitsepolitseiamet on oma võimu kuritarvitanud? Minu meelest me näeme neid näiteid üha rohkem. Aga miks me siis usaldama pimedalt peaksime? Ei peagi. Ja samamoodi on kõikide teiste valdkondadega. Ei ole nii, et me peame lihtsalt usaldama, me peame saama kontrollida, et see, mida meile räägitakse, vastab ka päriselt tõele. Ja no ma ütlesin eelnevalt, et ka poliitikutega seonduvalt on see probleem kõige suurem, et Kaja Kallas enne valimisi siit samast Riigikogu puldist teatas, et lugege mu huultelt, maksud ei tõuse. Pärast valimisi põhimõtteliselt vist kõiki makse tõsteti peale sotsiaalmaksu ja kehtestati uusigi veel automaksu näol ja aktsiise tõsteti veel takka otsa. Ja ei ole ju nii, et näed, olukord muutus, et nüüd enam ei saanud sellest lubadusest kinni pidada. Esiteks on alati võimalik riigieelarve tasakaalu ajada ka kulusid piirates, mitte ainult tulusid tõstes. Aga teiseks Kallas tunnistas ju esimeses stuudios otse üles, et jah, valetaski. Sest et kui poleks valetanud, siis poleks ju Reformierakond nii palju hääli saanud ja siis ta ei istuks siin oma 37 või 38 kohaga praegusel hetkel. Näiteid on niivõrd palju. Ma ütlesin eelnevaltki, näiteks mRNA vaktsiine valitsus kutsus üles
inimesi laskma endale süstida, öeldes, et muidu te nakatate oma vanaema, eks ole, vanaema saab surma. Aga pärast ilmnes, et tegelikult mitte ainult ei olnud selle süstimisest midagi kasu seonduvalt sellega, kas viirust anti edasi või ei antud, vaid seda ei olnudki testitud üldse, kas nende ainete süstimine piirab viiruse levikut või mitte. Ehk teisisõnu, aeti inimestele pehmelt öeldes umbluud, et mitte öelda valetati ja manipuleeriti ja eksitati. Ja mõelge, veel võib ju näited tuua, et kui siin Keskerakonna, Isamaa ja EKRE osalusel tegutsenud valitsus tahtis korraldada referendumit, et anda abielule põhiseaduslik kaitse mehe ja naise vahelise liiduna, siis seesama Kaja Kallas ütles, et täielik mõttetus, keegi ei tahagi abielu määratlust muuta. Milleks sellist referendumi korraldada? Ja pärast valimisi, kui saadi jälle võimule, tuginedes nendele samadele valedele osaliselt, siis esimese asjana muudeti abielu määratlus ära. Nii et ärge apelleerige usaldusele. Te olete usalduse maha mänginud ja ei ole mõtet teha sellist nägu, et miks need inimesed enam ei usalda seda valitsust. Ei saagi usaldada. Ja sellest annavad tunnistust ka teie reitingute numbrid. Nüüd, mida ma veel ütleksin kogu selle asja kohta, on siiski see, et ma ei saanud lõpus vastust oma konkretiseeritud küsimusele selle kohta, et mida ikkagi konkreetsemalt mõõdetakse. Te rääkisite meile sellest, kuidas päris pikalt rääkisite, et mõõdetakse õhu kvaliteeti ja mõõdetakse ka sademeid, aga küsimus on selles, et mida spetsiifiliselt siis mõõdetakse. Ja kui ma küsisin teie käest täpsustust, et kas sademetest mõõdetakse ka alumiiniumi sisaldust näiteks, siis te tegelikult ütlesite, et ei, ma olen sellele küsimusele juba vastanud, aga mina ei kuulnud vastust sellele küsimusele, mis pärast ma ka küsimust konkretiseerisin. Ma arvan, et siin tegelikult ruumi veel täiendavaks aruteluks on üsnagi palju. Igal juhul kokkuvõttes kordan veel kord, et ma ei näe põhjust selliseid küsimusi naeruvääristada. Pigem on mul hea meel, et me saime teie käest selgesõnalise kinnituse, et Eesti õhuruumis valitsus kinnitab, niisugust praktikat ei eksisteeri, et lennukitelt mingeid aineosakesi õhuruumi piserdataks. Kui kunagi peaks ilmnema vastupidine, siis saab seda kinnitust meelde tuletada. Aitäh! Aitäh! Kas on ministril soov? Ei osaleda ei ole. Sulgen läbirääkimised. Sellega on meil läbitud 5. päevakorrapunkt. Läheme edasi 6. päevakorrapunkti juurde. Ja selleks on Riigikogu liikmete Martin Helme, Siim Pohlaku, Rene Koka, Evelin Poolemetsa, Arvo Alleri, Varro Vooglaiu, Anti Poolemetsa ja Helle-Moonika Helme poolt energeetika- ja keskkonnaminister Andres Suttile esitatud arupärimine Keskkonnaameti töömetoodika kohta, kus seatakse eesmärgiks kohalike omavalitsuste murdmine. Number 968 ja ettekandjaks palun Riigikogu liige Evelin Poolemets. Ja aitäh, lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid. Ei näe just väga tihti sellist käitumist nii kõrge ametniku poolt, nagu on Keskkonnaameti looduskasutuse osakonna juhataja Kaili Piilma, kes on tulnud välja avaldusega, mis seab kahtluse alla riigi ja kohalike omavalitsuste vahelise koostöö põhimõtted ning tõstatab tõsise küsimuse riigivõimu teostamise viiside kohta. Nimelt Kaili Piilma esines avaldusega 16. kuni 17. märtsil Tartus toimunud konverentsil maismaa tuuleparkide ja elustiku vastastikused mõjud, kus ta ütles, et me veel ei tea, kuidas kohalikke omavalitsusi murda, aga tuulepargid pole ainus teema, kus me neid murdma peame. Me murrame neid ka märgalade taastamisel, mõne kaitseala moodustamisel. Me oleme kiskjateks loodud. Paneb ohkama, sest tekib ju küsimus, et mis osakonnad Keskkonnaametis veel on kiskjad, on rohusööjad või on veel mõned liigid. Siin oli juttu ka reptiilidest. Leiame, et antud avaldus peegeldab hoiakut, kus riigiasutus ei näe kohalikke omavalitsusi partnerina,
vaid takistusena, keda tuleb murda. Selline mõtteviis on vastuolus Eesti põhiseadusliku korraga, mille kohaselt on kohalik omavalitsus iseseisev ja demokraatlikult legitimeeritud tasand. Kui riigiametnik räägib avalikult, et omavalitsusi murtakse mitte ainult tuuleparkide, vaid ka teiste keskkonnaotsuste puhul, viitab see süsteemsele lähenemisele, mille eesmärk on saavutatud soovitud tulemus sõltumata kohaliku tasandi seisukohast. Ja sellest tulenevalt soovimegi ministrilt teada, mida siis tähendab see Keskkonnaameti praktikas kohalike omavalitsuste murdmine ning milliseid tegevusi, samme ja otsustusmehhanisme selle all mõistetakse. Ja ka milliseid konkreetseid samme kavatseb minister astuda, et riigi ja kohalike omavalitsuste vaheline suhtlus ning otsustusprotsessid põhineksid partnerlusel, läbipaistvusel ja vastastikusel austusel. Aitäh! Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid! Kaitsepolitseiamet on oma aastaraamatus rõhutanud, et niinimetatud pöördukse efekt kujutab endast tõsist korruptsiooniohtu olukordades, kus ametnikud liiguvad erasektorisse samas valdkonnas, kus nad on hiljuti osalenud oluliste ja rahaliselt mahukate otsuste tegemisel. Samasugune probleem on ka Kliimaministeeriumi haldusalas, millega seoses on meil 8 küsimust energeetika- ja keskkonnaminister Andres Sutile. Ja on välja tulnud, et Kliimaministeeriumis meretuuleenergia valdkonnaga tegelenud ametnikud on vahetult pärast ametist lahkumist asunud tööle sama valdkonna arendusprojektides erasektoris. Ja on veel hiljemgi välja tulnud, et on läinud ka kantsler näiteks Viru Keemia Gruppi ja nähtavasti on selliseid juhtumeid veelgi ja arvan, et minister oskab nendest juhtumitest anda ülevaate, selgitada ka, kuidas välistatakse olukorrad, kus ametis olles omandatud teave, kontaktvõrgustikud ja menetluslikud teadmised mõjutavad hiljem erasektoris tehtavaid otsuseid või annavad konkreetsetele arendajatele eelise. Et loodetavasti ministril on ülevaade olemas ja oskab meile pädevalt vastata. Aitäh! Anti Poolamets, palun! Lugupeetud saadikud, annan üle arupärimise seoses organiseeritud telefonikelmuste karistuspoliitikaga ja avalikkuse õiglustunde kahjustamisega. Nimelt on avalikkuses tekitanud põhjendatud pahameelt hiljutine juhtum, kus Ukraina kodanik Artur Jermolajev, kes mõisteti süüdi ulatusliku rahvusvahelise telefonikelmide skeemi juhtimises, vabastati sisuliselt koheselt pärast 8,5 miljoni euro tasumist. Lendas nagu härrasmees eralennukiga Tel Avivi ja kusagile oma villasse. See on ikkagi jahmatav lugu 100-miljonilise kelmuse, rahvusvahelise kelmuse episoodi puhul. Nii et me tahame teada, kuidas on see juhtum kooskõlas õigusemõistmise põhimõtetega, kui ulatusliku organiseeritud kuritegevuse juht pääseb sisuliselt vangistuseta. Ja meil on 7 küsimust ja üks neist on ka selline, mis puudutab seadusandluse muutmise võimalikkust, et kuidas ikkagi saavutada tulemus, et organiseeritud kuritegevuse juhid ei pääseks nii kergelt ja nii valulises küsimuses nagu suur
riisumine meie kodanikelt, millega me väga tihti paraku kokku puutume, isegi ministrite tasemel. Isegi minister ütleb, et talle helistatakse, aga ta oli väga osav ja ta ei vastanud. Aga võib-olla 85-aastane proua jääb oma elusäästudest tänu kodanik Jermolajevile ilma. Nii et see juhtum väärib eraldi tähelepanu. Aitäh! Aitäh, lugupeetud istungi juhataja! Kui riigiametnik räägib avalikult, et omavalitsusi tuleb murda, siis ei ole sel juhul tegemist lihtsalt kommunikatsiooniveaga, vaid mõtteviisiga, kus demokraatlikult valitud kohalik võim ei ole partner, vaid takistus. Minister vabandab küll ametniku välja, et tehti nalja, aga sellistel teemadel ei tehta nalja. Eriti olukorras, kus tuuleparkide arendamine on ühiskonnas muutunud äärmiselt pingeliseks ja vastuoluliseks ning puudutab otseselt inimeste elukeskkonda, vara ja turvatunnet. Ja eriti muret tekitav on ka jutt sellest, et murdmine ei piirdu üksnes tuuleparkidega, vaid hõlmab ka teisi keskkonnaotsuseid, nagu märgaalade taastamine ja kaitsealade moodustamine. Ja see viitab laiemale mustrile, kus riik ei näe kohalikke kogukondi partneritena, vaid takistusena. Selline valitsemisstiil ei ole jätkusuutlik, sest see lõhub usaldust ning suurendab vastuseisu. Eesti riik ei ole üles ehitatud käsuliinile, kus otsuseid tehakse keskuses ja kohalik tasand neid üksnes täidab. Kohaliku omavalitsuse roll on esindada kogukonna huve ning kujundada elukeskkonda koostöös inimestega, keda otsused otseselt puudutavad. Kui riigiametnikud hakkavad rääkima murdmisest, tähendab see sisuliselt kohaliku demokraatia tahte eiramist. See on vastuolus Eesti põhiseadusliku korraga, mille kohaselt on kohalik omavalitsus iseseisev ja demokraatlikult legitimeeritud võimutasand, mitte keskvalitsuse allüksus. Selline lähenemine ei ole koostöö, vaid surve ja nali sellel teemal õõnestab usaldust riigi vastu. Planeerimisseaduse paragrahv 8 sätestab selgelt, et elukeskkonna kujundamisel tuleb arvestada kogukondlike väärtustega ning säilitada olemasoleva keskkonna kvaliteet. Praktikas on aga tuuleparkide arendamisel kujunenud olukord, kus kohalikku elanikku ei käsitleta partnerina, vaid takistusena. Vastuseisu ei püüta lahendada sisulise kaasamise kaudu, vaid seda üritatakse neutraliseerida. Otsuseid kujundatakse mitte koos kogukonnaga, vaid neist mööda minnes. Ja selline praktika ei ole enam planeerimine, vaid survestamine. Selle loogika üks ilmekamaid näiteid on kavandatav preemiamehhanism, millega omavalitsustele lubatakse kuni 1 miljoni euro suurune rahaline tasu tuulepargi planeeringu kehtestamise eest. Ja siin ei ole küsimus jälle rahas, vaid põhimõttes. Kompensatsioon ei maksta inimestele, kelle elukeskkond muutub ja kelle õigusi otseselt riivatakse, vaid institutsioonile, kes otsuse teeb. Seega on tegemist otsuse tasandi mõjutamisega. Selline mehhanism ei leevenda kahju, ei arvesta riivekandjatega, vaid loob olukorra, kus otsustajatel tekib motivatsioon nende huvidest mööda minna. Miljon on ju piisav põhjus. Miljoni eest saaks omavalitsus hulga toredaid asju teha, kultuurimaja remontida, kohalikke teid hooldada, õpetajatele palgalisa maksta ja palju muudki. Eesmärk pühitseb abinõu. Selline lähenemine muudab inimese objektiks. See on ohtlik nihe, sest demokraatia ei toimi viisil, kus otsuseid tehakse niinimetatud õigete eesmärkide nimel ja inimesed peavad nendega lihtsalt kohanema ehk kannatama. Avalik võim ei saa tugineda üksnes formaalsele seaduslikkusele, vaid peab olema ka sisuliselt legitiimne. Legitiimsus tekib siis, kui inimesed tunnevad,
et neid kuulatakse, nende huve arvestatakse ning otsused sünnivad ausas ja läbipaistvas protsessis. Kui selle asemel kasutatakse survet, rahalisi stiimuleid, vastuseisu murdmist, niinimetatud nalja tegemist, siis kaob usaldus ning koos sellega ka valmisolek neid aktsepteerida. Kui riik soovib vältida süvenevat konflikti, tuleb pöörduda tagasi põhiseaduslike põhimõtete juurde. Kõik muud lahendused, nalja tegemine, murdmine raha võivad anda lühiajalise tulemuse, kuid pikas perspektiivis kahjustavad nii riigi usaldusväärsust kui ka ühiskonna sidusust. Aitäh! Aitäh! Martin Helme, palun! Jah, no minister tuli meile tegema seda, mida reformierakondlased ikka ootad. Valetas tuimalt näkku. See ei üllata meid muidugi. See jutt, et üks ebaõnnestunud seisukohavõtt ühelt ametnikult, kes kogemata puterdas, ongi valetamine. Ei ole üks ebaõnnestunud seisukohavõtt, oli maski langemine. Süsteemse tegevuse puhul sai selgeks see, kuidas inimesed päriselt mõtlevad ja tegutsevad. Ja muster on meile ju näha kogu aeg. Ega siis ei ole niimoodi, et murtakse retooriliselt. Tegelikult murtakse inimesi ehk kodanikke riigi poolt ja omavalitsusi, millel on muide põhiseadusest tulenev autonoomia keskvalitsuse suhtes. Murtakse iga päev. Murtakse ähvardustega, murtakse äraostmistega, murtakse sõltuvuste tekitamistega, et kui te seda teete, siis te saate mingeid asju, kui te seda ei tee, siis te ei saa mingeid asju. Murtakse poliitiliste skeemidega, no ma tuletan meelde, et selle sama 1 miljoni toetusskeemi saamiseks siis tuuliku planeeringute kiirendamisel murti ära Saaremaal koalitsioon, kus oli EKRE, kes ei olnud nõus selle 1 miljoni pärast tuulikute edendamisega, aga Keskerakond ja Isamaa olid selle 1 miljoni nimel nõus murdma küll koalitsiooni. Murtakse iga päev, murtakse kogu aeg, murtakse erinevate võtetega. Ja me ei teeskle siin, me keegi siin ei teeskle hetkekski, et see jutt, mida siin me kuulsime kogematasest üksikust siuksest apsakast, et see on kuidagi siiras jutt või et see on tehtud heas tahtes. Et see oligi päriselt kogemata ekslik sõnakasutus. Ega me ei teeskle selles hetkekski, ei teeskle seda, et me usume, et minister oli siin siiras, kui ta meile seda juttu rääkis. Et me kõik nägime oma silmaga seda klippi ja me saime kõik sellest ühtemoodi aru. Me ei teeskle, et on võimalik, et minister sai absoluutselt teistmoodi aru päriselt siiralt. Ei saanud. Lihtsalt tuli meile siia valetama. Tavaline tuimapanemine ja ülbe valelikkus. Nii et, ja ma tulen tagasi selle juurde, mis mul küsimus oli, et kui siin minister vabandas ja ametnik vabandas, kus me võime kindlad olla, et see ei olnud kuidagi eneseiroonia. Ja ausalt öeldes, mida see vabandus maksab? Kellele see vabandus midagi maksab? See ei tähenda mitte midagi. Kui päriselt keegi kahetseks ja ütleks, et oi, vabandast, meil läks asi tõesti valesti, me parandame ennast, siis tuleb näidata, milles see parandamine seisnes. Ja see tähendab konkreetsete inimeste eemaldamist töökohalt. Kas teisele kohale panemist, palga vähendamist, tööülesannete ümbertegemist või lihtsalt vallandamist. Ja ma isegi ei tahaks kohe minna selle konkreetse ametniku kallale, kelle lapse suu lobises välja seda, mismoodi mõeldakse meil Keskkonnaametis. Mina soovitan sul lahti lasta vana sots, kes juhib seda asja seal. Vakra. Tema on kurja juur. Tema on sinu alluv, sa ei saa alluvaid lahti lasta, lase alluv lahti, kes ongi ehitanud sellise totalitaarse gestapo meil, mida me siis nii-öelda looduskaitsjateks peame. Lahti tuleb lasta või noomitust teha, palka vähendada, mingi päris karistus peab olema, millega meile näidatakse, et te tegelikult päriselt saate aru, et oligi valesti, läkski valesti, tegitegi halvasti ja korrigeerite seda. Aga siit suhtekorralduslikult vabandusi loopida ausalt öeldes ei võta tõsiselt. Üldse ei võta tõsiselt teie valitsust. Aitäh. Kalle Grünthal, palun. Praegu
on arupärimisele vastamas, oli arupärimisele vastamas energeetika- ja keskkonnaminister Andres Sutt. Ja põhjuseks see, et Keskkonnaameti looduskasutuse osakonna juhataja Kaili Viilma tegi ühel koosolekul, mida ka salvestati, järgmise sõnakasutuse. Me katsume selle punnseisust ikkagi kuidagi üle saada, me ei tea veel, kuidas kohalikke omavalitsusi murda, aga tuulepargid pole ainus teema, kus me neid murdma peame. Me murrame neid ka märgalade taastamisel, mõne kaitseala moodustamisel. Me oleme kiskjateks loodud. Ja minister Sutt tuleb siia, räägib nagu 80 aastate NLKP kongressil, jah, väike viirastus oli ja üldiselt aga töövõidud on millised, meil on tohutu populaarsus ja nii edasi. Täielik pöördumine ajas tagasi või me olemegi juba Nõukogude Liidu luukere juures tagasi, härra Sutt. Väike apsakas oli. Aga te ei pannud tähele või ei tahtnud rääkida, härra Sutt, et terve saal aplodeeris selle lause peale. Mikspärast, ütleme, Kaili Viilma on ainult süüdi? Ei, ideoloogia on teie tegevus, mida murrate kõik ametnikud sellisteks, et nad teevad, mida teie ütlete. Ametnikud ei olegi siin süüdi. Kala hakkab mädanema peast. Väga selge oli see siis, kui ma läksin esitama ja kaitsma eelnõud, et ametnikud võetakse uuesti kriminaalvastutusele ametiseisundi kuritarvitamise või siis usalduse kaotamise tõttu. Ja siis lapsesuu Anti Haugas esitab küsimuse mulle ja ütleb, et ja muidugi ka seisukoha, et aga seda seadust ei saa vastu võtta sellepärast, et siis ametnikud ei tee enam, mida poliitikud tahavad. Te oletegi saavutanud sellise olukorra praegu, kus te olete allutanud kõik ametnikud oma tahtele selleks, et nad teeksid sigadusi Eesti rahva vastu. Ja see lause, me oleme kiskjateks loodud, tähendab tegelikult seda, nii nagu Martin Helme ütles, maskid on langenud. See on täpselt nagu saunalina langeb ümber ära ja selgub, et see, kes esineb ennast naisega, on tegelikult mees. Paljastus tõde. Ja tõde on see, et selle kontseptsiooni järgi ei ole Eesti rahvas kõrgema võimu kandja, vaid kõrgema võimu kandjaks saab kohe varsti ametnikkond. Sest kui te hakkate murdma rahvast, kes on kõrgema võimu kandja ametnike näol, siis kurat, see on teab mis. Sellised inimesed tuleb töölt vabastada või siis nende otsesed juhid, kes lubavad ja viljelevad sellist poliitikat, et Eesti rahvas tegelik võimukandja on teisejärguline. Tuletage meelde, milline oli Kert Kingo vastutus. Ühe väikse sõna kasutuse pärast astus ta tagasi. Aga mida siin me näeme? Ametkond, keda juhib Vakra, sülitab rahvale näkku. Me murrame teid maha nagu rebane jänese. 52 sekundit on veel. See, mis te ütlesite, et ametnikud teevad seda, mis on ette nähtud, jah, teevad. Ja nüüd te hakkate neile pakkuma ka altkäemaksu, mõjuvõimuga kauplemist, et volikogud võtaksid vastu otsuse. Me anname teile 1 miljoni või 2 miljonit või 3 miljonit, aga pange need tuulikud püsti sinna. Miks pärast mõnda ärimeest topitakse prellide taha, et selle eest, et ta tahab mõnda soodsat ostut saada? Mis on sellel vahe? Altkäemaks on altkäemaks. Mina ütleks niimoodi, härra Sutt, teil on vaja hoopis tagasi astuda. Jah, aitäh, härra eesistuja, lugupeetud minister. See teema on igikestev.
sest senikaua, kuni inimesed elavad, senikaua juhtub õnnetusi, senikaua on vaja neid, kes on võimelised ja kes on vastavalt varustatud, et nende õnnetuste likvideerimisega või õnnetusse sattunud inimestega, nende abistamisega hakkama saada. Ja selles suhtes on loomulikult Eestis päris hea mudel välja kujunenud ja see on kutselised päästjad ja vabatahtlikud päästjad ja põhimõtteliselt liitub siia veel ka vabatahtlik merepääste. Nüüd küsimus on, saatan on alati detailides ja ka siin küsimus on detailides. Kui mina olin siseminister, sellest on nüüd juba mõnda aega tagasi, siis me remontisime ära tookord enamiku päästeametit, päästekomandode hooneid. Need olid väga erinevad ja väga erinevas seisundis ja meil on ka Eesti tervikuna ju niisugune, et on teatud kuldsed ringid ja on hõbedased ringid ja on vasksed ringid. Ja ehitasime juurde ka terve hulga uusi päästekomandosid, enamalt jaolt siis sellised, kus on ühtlasi ka kompleksselt koos nii Päästeamet, Häirekeskus kui ka politsei, mõnedel pool ka kaitsepolitsei oma ruumidega. Ja miks ma seda räägin? Sest siin ongi nüüd küsimus teatud standardite kehtestamises, teatud standardiseerimises. Kui meil kutselised päästekomandod suuremates keskustes on üldiselt väga hästi varustatud, väga heades tingimustes, uued puhtad garaažid, masinate hooldamise võimalused, inimeste riietumise ja puhkeruumid on sellised, et riideid on võimalik kuivatada, puhastada ja nii edasi, siis kohalikud vabatahtlikud päästjad on suures osas sellised põlve otsas nokitsejad. Ja ma isegi seni, kuni veel meil oli selline tore asi nagu katuseraha, olen aidanud sõna otseses mõttes ühele väikesele vabatahtlikule päästekomandole katuse peale panna. Aga katuse panime küll sinna peale, aga kui nüüd küsida, kas neil on olemas kõik garaažid mitmetele eriotstarbelistele masinatele, ei ole. Puhkeruumid on väga tagasihoidlikud. Riiete parandamise, hooldamise, kuivatamise ruumid on väga tagasihoidlikud. Ja siin ongi minu arvates nüüd üks väljakutse, mis praegu ministeeriumis peaks olema töös. See on nimelt jagada siis ikkagi teatud kategooriatesse ka vabatahtlikud päästekomandod ja kehtestada neile ühtsed standardid, mida riik aitaks nende standardite kohaselt ka sisustada. See tähendab, et kui meil on ikkagi sellised linnalised keskused, ma ei oska öelda, sellised väiksemad kohad, kus kutselisi ei ole, aga inimeste arv ja hajaasustus oma ettevõtetega, olgu need laudad, töökojad, mis iganes nad on sellised, kus õnnetuste probleemide tekkimise tõenäosused on keskmisest suuremad, siis seal peaks olema ka teatud standardid, mis annavad võimaluse nendele vabatahtlikele päästetele, kes selles piirkonnas tegutsevad, olla kindlad, et kui nad jäävad hätta, nende masinapark kulub, mingid muud probleemid tekivad, siis riik leiab siin juba eelarveliste kalkulatsioonide ja eelarve läbirääkimiste käigus teatud reservvahendid, et need kitsaskohad likvideerida. Ja loomulikult on meil vaja tõsiselt mõelda ka, kuna Eesti on mereriik, pika merepiiriga ja paljude siseveekogudega, kuidas kategoriseerida ära vabatahtlikud merepäästjad. Kui mina olin minister, siis ma lasin teha auditi vabatahtlike merepäästjate alustest. Selgus, et meil on vabatahtlike merepäästjate üksusi, kellel polegi ühtegi sisuliselt merekõlbulikku sõiduvahendit. Võimalik, et see olukord on selle aja jooksul muutunud, aga paluks paar minutit lisaaega. 3 minutit lisaks. Aga ma usun, et probleemid on jätkuvad, sest jällegi inventar kulub, masinad kuluvad ja neid on vaja asendada. Ja kui meil merepääste puhul on kahtlemata teatud kõrgendatud normid peaksid olema nendele alustele, millega merele minnakse,
ja nendele võimetele, mis nendel alustel on, olgu tegemist seal ka võib-olla teinekord tagasihoidlikuma keemiatõrjega või keemiareostustõrjega, mitte ainult inimeste veest välja upitamisega, siis teatud siseveekogudel võiks need normid olla tagasihoidlikumad, aga aluste, siis paatide, kaatrite, mis iganes nad on, nõuded peaksid olema standardiseeritud. Et meil ei sõidaks Soome lahel tormise ilmaga välja mingisugused alused, mis tegelikult ei ole tormise ilma sõidukõlbulikud. Et meil ei ole mingisugused kokku klopsitud kuskil kuurides meeste enda poolt ära putitatud, ma ei tea, 100 aastat vanad paadid, kaatrid, vaid meil on ikkagi tõsiseltvõetavad, moodsad ja vastavate sideseadmetega ja kõige muu vajalikuga varustatud standardiseeritud tehnilised üksused. Et see oli see, mida ma tahtsin selle teemaga seoses nüüd omalt poolt lisada, tahtmata mingilgi määral praegu kritiseerida seda tööd, mida teeb ametis olev minister, sest tunnistan ausalt, ma ei ole hetkeolukorraga kursis, aga ma olen üsna veendunud, et meil seda standardiseerimist ja kategoriseerimist ei ole läbi viidud sel määral, et me võiksime öelda, et päris maakolgastes, kus asustus on hõre, aga on ikkagi mingisugune punt inimesi, kes tahavad vabatahtlikku päästet teha, et nende puhul miinimumnormid peaksid olema niisugused, keskmise suurusega kohtadel miinimumnormid niisugused ja suuremates kohtades miinimumnormid veel kolmandad sugused ja elukutselistel loomulikult seal on standardid olemas, siin meil selles mõttes vaidluse kohta ei ole. Ja nüüd veel üks moment ja see on seotud ka teatud niisuguse kategoriseerimisega. On endal niisugune kogemus, et lähikonnas puhkes kulupõleng mõned head aastad tagasi ja alarmeerisin sellest. Kohale tuli esimesena kohaliku ühistu mingisugune paakauto, mis hakkas seda juba kustutama ja suures osas kustutas ära, aga see ühistumees helistas omakorda kohalikku vabatahtlikku päästesse. Vabatahtlik pääste tuli kohale, aga kuna vabatahtlik pääste peab informeerima ka kutselist päästet, siis tuli kohale ka veel kutseline pääste. Vist isegi 2 autoga, kui ma õigesti mäletan. Täiesti tarbetu ülekate selle kulupõlengu kustutamisega, kui kutselised kohale jõudsid, siis oli see põleng ammu kustutatud juba. Et ka siin selles mõttes on ilmselt meil tihtipeale tegemist niisuguse mõttetu ressursi kulutamisega sel ajal, kui kohalik vabatahtlik pääste võiks täiesti vabalt pidevalt sides olles öelda, et ärge teie jumala eest välja tulge, ärge kulutage oma ressurssi, me saame ise sellega hakkama. Nii et mõningad mõtted selle teemaga seoses. Aitäh! Ja aitäh! Kuna meil on siin neid eelnõusid, mis suurendavad Eestisse massiliselt immigratsiooni mitu, siis tuleb ära täpsustada, millisest jutt käib. Mida siis see eelnõu teeb? See eelnõu lihtsustab tööloa saamist ja töökoha vahetust, kui sa oled Eestis tööloa alusel. See samuti võimaldab, kui sa oled välistööjõud, Eestisse jääda, kui sa muutud töötuks. See suurendab koormust sotsiaalsüsteemile, kuna sisuliselt laiendab sotsiaaltoetuste saajate ringi ehk viisaga töötajad hakkavad ka saama meil erinevaid sotsiaaltoetusi. Nüüd paneme selle komplekti nende ülejäänud massiimmigratsiooni siis soodustavate ja edendavate eelnõudega. Koos kõikide teiste eelnõudega liigume me olukorda, kus kõik senised piirangud võetakse lõplikult maha. Ja ma jään siin lugupidavalt eriarvamusele sotsidega, kes ütlesid eelmise eelnõu ajal, et meil on siiamaani olnud konservatiivne immigratsioonipoliitika. Ei vasta tõele. Viimane mädamuna, mille kinkis meile läbikukkunud peaminister Taavi Rõivas, oli välismaalaste seaduse muutmine, mis lõdvendas oluliselt Eestis tööjõu sissevedu
Ja selle tagajärjena on alates 2017. aastast Eestis olnud kasvav sisseränne ja eelkõige on see sisseränne tulnud tööjõu nime all ja eelkõige on ta tulnud siis kunagise Nõukogude Liidu territooriumilt, mida me kõik tunneme ja näeme oma elukogemusega. Eesti vene keelestub iga päevaga aina rohkem. Ehk siis needki niigi lõdvad piirangud, mis meil olid immigratsioonile, võetakse siis nii-öelda tööjõu vajaduse nime all lõplikult maha. Ehk siis kõik, kes tahavad, saavad tulla ja kes on tulnud, saavad jääda. Ja meie maksame. Meie kui Eesti maksumaksjad, tööl käivad inimesed maksame. Maksame oma väiksema palgaga, sest et ta surub palka alla, sest tuuakse odav tööjõudu. Maksame oma maksudega, kui me katame nende sotsiaalkindlustuskulusid. Maksame sellega, et Eesti ei ole enam eestikeelne rahvusriik. Nüüd vaatame korraks suurt pilti. Suur pilt on halastamatu. Meil on täna võimul valitsus, mis tegeleb põhiseadusliku korra vastase poliitika ajamisega, sest põhiseadus ütleb ilusti, Eesti on rahvusriik, ette nähtud selleks, et oleks eesti keel, eesti rahvus, eesti kultuur säiliks, et oleks sisemine ja välimine rahu, et inimesed saaksid ennast teostada vabalt. Ja seda rahvusriigi printsiipi lammutab tänane valitsus aktiivselt. Aktiivselt. See on põhiseaduse vastane valitsus, kes meil on. Põhiseaduse vastase tegevusega valitsus. Aga sisuliselt, veelgi räigem, seesama valitsus tegeleb Eesti venestamisega. Sest kust siis tulevad need odavtööjõu, vajalikud odavtööjõu inimesed? Valitsus ütleb oma seletuskirjades ilusti ära, kust nad tulevad. Eelkõige tulevad nad endise Nõukogude Liidu territooriumilt, Ukrainast, Venemaalt, Valgevenest. Tulge mulle rääkima, et need ei ole venekeelne tööjõud. Aga lisaks sellele tulevad nad Usbekistanist, Tadžikistanist, Kõrgõzstanist, Gruusiast. Tulge mulle rääkima, et Usbekid, Tadžikid, Kõrgõzstanist või Gruusiast pärit inimesed tulevad Eesti tööturule mingis muus keeles kui vene keeles konkureerima. Ei tule, tulevad ikka vene keeles. Ja siis loomulikult, et Delfide piilikutest faktikontrollerid ei saaks öelda, et ma rääkisin tõtt, siis lisaks sellele tuleb tööjõud veel Indiast, Nepaalist ja Bangladeshist. No võib-olla kõik nad ei räägi vene keelt. Aga India inimesed võivad vabalt rääkida ka. Ja seda kõike olukorras, kus Eesti on viimastel aastatel olnud stabiilselt 7-8% tööpuudus. See ei ole madal tööpuudus. See võib tunduda madal tööpuudus mingisuguse Euroopa keskmise pealt vaadates, aga normaalsetes riikides, nagu näiteks Ameerika Ühendriigid, on tööpuudus 4% ja seal karjutakse, et see on liiga kõrge. Meie puhul, kus me räägime aastaid, käib õudne undamine teemal, kuidas meil on tööjõupuudus, ei tohiks meil tööpuudus kuidagi olla rohkem kui 4-5%. Et sellise protsendi juures tulla rääkima, et meil on tööjõupuudus, siis meil on midagi valesti tehtud tööturul. Ja me teame, mis see valesti on tehtud. See on katastroof nimega Eesti haridussüsteem, mis lihtsalt ei koolita vajalikke inimesi õigel moel, õigel viisil, õigetele töökohtadele. Ja me teame veel, mis on valesti tehtud. Meil on liiga madalad palgad. Miks meil on liiga madalad palgad? Aga loomulikult sellepärast, et juba 10 aastat saab Eestisse tuua sisse võimalikult lihtsalt odav tööjõudu. Ja kui sul on võimalik Eesti inimesele mitte maksta korralikku palka, sest sa saad maksta, ma ei tea, ukrainlasele või valgevenelasele või tadžikile väiksemat palka, siis eestlane läheb Soome, läheb Rootsi, läheb Norra, läheb Inglismaale, Ameerikasse või ei lähe üldse tööle, sest pole mõtet tööl käia. Tööle jõudmine on suurem kulu kui see palk, mis sa sealt lõpuks kätte saad tänaste kütuse hindade juures. Nii et madal palk on teine põhjus. Ma ütlen selle kõige kohta ühe lihtsa asja. Ainus sisseränne, mis Eesti vajab, on eestlaste tagasiränne. Ja kui me saame korralikud palgad, küll nad tulevad. Ja loomulikult see valitsus oma eelnõudega tuleb kiiremas korras välja vahetada, sest nad hävitavad Eesti. Sellele eelnõu tuleb vastu hääletada. Ja, suur tänu. No ega see tule mulle üllatusena, et Riina Sikkut siin üritas seda arupärimist naeruvääristada veel enne, kui me selle menetluseni jõudsimegi. Neid inimesi on kindlasti teisigi, nii Riigikogus kui ka väljaspool seda. Aga soovimata sellisesse poleemikasse laskuda, ma omalt poolt ütlen, et minu meelest on see täiesti normaalne, et kui paljudel inimestel Eestis on mure teatud nähtustega seonduvalt, siis me ka adresseerime seda. Ilma mingisuguseid vandenõuteoreetilisi väiteid tingimata esitamata,
vaid tõstatades küsimuse ja uurides, milline on siis reaalsus nende küsimustega seonduvalt. Ma ei oska küll sellest mitte midagi kohatut näha, kuigi sotside ihalus otsustada ise, millest me võime siin rääkida või millest mitte, on iseenesest arusaadav ja sellest pole midagi uut. Nüüd see arupärimine ilmselt sel samal põhjusel, et keegi ei taha saada naeruvääristatud selle teema tõstatamisega seonduvalt, ongi esitatud üksnes minu enda nimel, mitte kolleegide fraktsioonikaaslaste nimel. Ja tegelikult sai esitatud juba 13. novembril 2025. Aga siis Riigikogu esimees Lauri Hussar otsustas selle tagasi saata, osutades, et arupärimine peab puutuma ministri võimkonda reguleerivate õigusaktide täitmist. Ma tõtt-öelda ei märganud, et ta mulle selle tagasi saatis, alles hiljem märkasin seda ja siis 18. märtsil esitasin arupärimise uuesti, selgitades, et aga ta puutubki ju ministri võimkonda kuuluvate õigusaktide täitmisse. Ja siis arupärimine edastati, mis tegelikult näitab seda, et esimesel korral see ilma asjata saadeti tagasi, ehk siis kokkuvõttes on rikutud ka põhiseaduse paragrahvis 75 sätestatud reeglit, et arupärimine peab tulema vastamisele 20 istungipäeva jooksul. Aga hästi, parem hilja kui mitte kunagi. Igal juhul on fakt see, et paljudel inimestel Eestis, nagu te ilmselt teate, on tekkinud küsimusi, kaasa arvatud minul endal, seonduvalt sellega, mida ikkagi kujutavad need pikad sabad, mis jäävad ilusate ilmadega sageli lennukite taha ja mis ei haju ära nagu kondensatsioonijäljed seda teevad näiteks siis, kui me külmas õhus ise õhku suust välja hingame, vaid jäävad sinna püsima päris pikkadeks tundideks, isegi terveks päevaks ja hajuvad vaikselt laiali, sageli kattes terve taeva sellise pilvja kirmega. Et mida need jäljed ikkagi endast kujutavad? Ja on tõstatatud sellist kahtlust, et tegemist on meetmetega, mida rakendatakse kliima soojenemise vastase võitluse osana, selleks, et siis blokeerida päikesevalgust ja peegeldada seda tagasi, ehk siis selle kaudu vähendada atmosfääri soojenemist. Ma ei tea, kas see nii on või mitte, aga et sellest selgust saada, selleks ongi see arupärimine siis esitatud. Ja ei tea, kas ma jõuan kõike ette lugeda siin, aga seda vajagi on, aga üritame. Põhimõtteliselt on siis sõnastatud 4 küsimust, teisel küsimusel on omakorda 4 alaküsimust. Esimene küsimus seisneb siis selles, kas Vabariigi Valitsusel on teada, et osad Eesti õhuruumis lendavad lennukid piserdavad atmosfääri alumiiniumi või muude ainete osakesi. Kas on teada sellised faktid või ei ole? Nüüd edasi, teine küsimus. Kui selline praktika tõepoolest teadaolevalt aset leiab, siis on omakorda 4 alaküsimust. Esiteks, kuidas see vastab atmosfääri õhu kaitse seaduses ja muudes seadustes sätestatud põhimõtetele? Teiseks, millisest eesmärgist lähtuvalt seda tehakse ja milliste ainete osakesi atmosfääri piserdatakse? Kolmandaks, kes on andnud loa selliseks tegevuseks ning kellele ja millistel tingimustel on niisugune luba antud? Ja neljandaks, kas on veendutud, ja kui on, siis kelle poolt ja kuidas, et kõnealune praktika ei ole looduskeskkonda ja inimeste tervist kahjustav? See on siis teine küsimus. Nüüd kolmas küsimus lähtub eeldusest, et kui väidetavalt sellist praktikat aset ei leia, ega ka ole viimastel aastatel aset leidnud, siis milliste konkreetsete andmete ja seire tulemuste põhjal saab seda väita, et Eesti õhuruumis ei ole toimunud atmosfääri osakeste või ainete tahtlikku hajutamist, pidades silmas, et niisugustes asjaoludes veendumine on Keskkonnaameti seadusest tulenev ülesanne. Ja küsimus siis muuhulgas puutub sellesse, kas on viidud läbi reaalseid seireid ja uuringuid, mõõtmisi, millele tuginedes saab öelda, et ei ole näiteks leitud sademetest või atmosfääri õhust murettekitavalt kõrges kontsentratsioonis kõnealuste ainete osakesi. Ja neljas küsimus puutub siis sellesse, et kas ministeeriumil on teavet rahvusvaheliste programmide, teadusprojektide või katsete kohta, mille käigus kasutatakse atmosfääri osakeste hajutamist, ning kas sellise tegevuse puhul on hinnatud võimalikku mõju Eesti õhuruumile. Ja lõpuks ongi siis minu küsimus taandatav sellele, et kas saab täie kindlusega kinnitada, et lennukitelt mingite ainete piserdamist Eesti õhuruumis ei toimu. Aitäh!